Ang tamo khaikha khaya, norokno khwnakugo, norokno sikugo. O amchaio. Tamo khe chwng tamni bagwi tini o kokno sanani bagwi tini jagai jagai ma kuthumlai, jagai jagai misil ma khailai, abo norok baksa sina, baksa siyana. Tini wansugwi naikhe TNV ni simi silai twimani karon tamo? Sinoro sabo wansa. Wansa no hwnle chwng wanjwi hinya da? Wansa bai wanjwi. Bangali ebong Bangal. Hor bai sal hai. Raja ni amalo tongnai sabo wansarok tongo, wansarok. Chwng jotono wansa ni saya da? Amchai phaikhe chwng wansa hinwi hinya da wansa no? O wanjwi phaimani pore o se Tipra hao tamo nangkha naidi, ang nongno ang short khe kisa sai khwnana 80 sonni gothona. 80 sono tangwi danga nangkhana. Baksa khe chongkhana Tiprasano pairi khibnani bagwi se 80 son danga phnangkhana hinwi. Abo haiya. Tiprasano aswk kwlaisa khe pairi maya saimano borok bo. Tamo khe 80 sono danga phnangmani karon wngkha oboidono boido khalai rwnani bagwi. Tamo khe hinwi swngdi, abo jokhon tanlai suklai hwnkhe hor soklai wngkha khe nok khamnai joto kagoj potro jotono khamchinai buchikha da. O wanjwi rokno wansano rwkhlainani bagwi TNV Bijoy Rangkhol choba khaimaya. O wanjwi oboido babe je phainai, abo rokno rwkhlainani bagwi choba khaimani. Abono Bijoy Rangkhol silai twi ma thangkha. Aboni pore TNV surrender rwmani pore o sabo silai twikha ATTF tei NLFT. Hai mle abo norok jotono sio. Phiyaba o 80 sono danga nangwi wanjwi rokni rakha lab wngkha tangwi Bangladesh o phaimani borok o Tiprani nagorik khalainai kagoj potro bebak swnam khibaikha. Bahai khe borok office adolot thangkha tamni saka, "আমার ঘর পুড়া গেছে, সব সম্পত্তি সব পুড়া গেছে" ni saisinai. E kagoj potro se bebak khamwi thangkha hwnkhe ba bono ma nono Tiprani nagorik ni ma swnam sinai bwle. Omo hai khe Nipen Chakraborty CPM ni amalni bokhorok wngkha mohai. Aboni bagwi sinan nangkha chwng political ni jaga political, kubui kok sanani dophani kok satani dophani kok, tamo hwnkhe tabuk chwngno politics ta thwngsidi, rajnitik ta thwngsidi chwngno, chwngno thangnani lama se chwngno rwdi. Tabuk dophani kok sanai khorok bwswk tong. Nai naikha, silai twi laibo nai laikha. Silai twi dera laikha, tamo khe o haswk borong, o pukparogo sal kwtang kwtang silai perlaio. Uanama singcha. Tini Kaitor chubamani bisingtwi je kwthang tongwi nong bwsang kok sai mano. Guli kolsa berjakha lai thangkhamu. Tini tamni mohai wng? Abo wngkha leadership crisis. Leadership kwrwini karonwi chwng Tipra hao thwilainani nangkha. Leader kaham hwnkhe kono dino Tiprasarok thwiglak kamo. Kaisani bwsano kaisa borom rwya, kaisani sakno kaisa maya nangya. Yang khe sao thansa, thansa wngdi, thansa bahai khe wngnai? Nini bohok bwthaijani bagwi chwng thansa khainani bagwi nono neta swnam. Agartala nok pai dalan tisanani bagwi nono neta swnam. Ha? Oboidho babe nini o area o wanjwi hap tongmani khe nwng tang kok tisai maya wngkha. Tini chini sir Ramchandra Ghat ni MLA wanjwino rwkhlainani bagwi, o wanjwino rwkhlainani bagwi India ni government ni thani, Swarottro Dotto ni thani chithi rohorwi tini tai agibo wansokjak oboidhono nornani bagwi India government to chini bagwi kahamno bwlwi, kahamni bagwino tini oro wanjwi rwkhlainani bagwi 30 din ni bagwi somoi khai rwjak. Tini o netarok tangwi bukhuk muthupjak. O netarok tangwi bukhuk muthupjak. Nono kamchwlwi kuphur chumui chosma kosom thumnani bagwi chwng neta chongba? Sadi, o Tiprasarokni vote baino nwng tini batta 1.5 lakh taka manai tongo. Kwbangma samung phaikhe percentage 10% nai tongo netarok. Jonogon sijak tabuk. O jonogon je somoi kobor chawi ri phirikano, masa neta tonglak. Norok sise siyako. Tabuk jotono sijajak. Tabuk agini hai NLFT, ATTF kwbangma koklai thwilaimani hai tabuk jonogon tai thwilailiya. Nongna kuriya rajniti, kuriya politic, mwthak sidi. Suno thansa khe himnani bagwi jora rw sidi. Tini o jagao 5 tarik tini program khainai jotono saimano. Phiyaba oboni sai swkang kisisa khe khai thanaibo tongkhana. Tamni bagwi? O program no kebengnani bagwi. Aboni bagwi ang sana naiya, wansok de, jora tongkho tabukbo. Je somoi kobor chawi ri phirikano, sini thani silai nangya. Sini thani lathabo nangya. Chwng jebabe swrwngo, chwng jebabe swrwngwi phaikha, kebo swrwngnai kwrwi khe obo swk jora. Chwng hai kosto manwi phainai, kebo kwrwi kho Tipra o. Masaya manwngya khalaiwi, sak bai sak koklairi butharkha tini o jagao. Wanama singcha khalaiwi tini o jagao kaisa kerang kothoma hai sajakna tongmani bai tini nong bwsang kok bachai sabai mano. Bwswk wanama singcha khe norok oro kosto manbaikha, dukhu manbaikha. Ha? Sini dara twi. Abo saboni dara twi? Abo leader rokni dara twi. Leader masa mangnwi. Silai kokna se rwngya, silaini bumung se manya, aborokno kwthar rwna bo naiya. Oborokni dara twino chwng thwikha. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, chwng tabuk thwinani lamao ta thangsidi. O kuriya neta, kuriya neta. Bangla basa bai hino bono petuk neta. O petuk neta rokni dara twi chwng tai thwinani jora tai rwliya hai se. Srai srai. Chwng tabuk naharnai o Bangal. Bangal rokno rwkhlainani bagwi. Bangaliya, o rajani amali je kwcham tongnai, a wanjwi ya, a wansa ya, tabuk kwtal phainai, twma wanjwi, twma thuruksa, twma chakhuma, je Bangladesh Parbotto Chottogramni Purbo Pakistani je phai oro asroi nawi jottono buk khai tongkha. Chwng bukhuk bai simi salaio. Likhito babe chwng masa phano thanao thangwi FIR khai rinai kwrwi kho, thana thangwi janoknai kwrwi kho. Official babe kebo phano sainai kwrwi kho, sudo wansa phaikha bangkha obosok simi salaio. Aboni bagwi tabuk ta kiri sidi takhuk tei bukhukrok. Tabuk jani area o jano sini o bobo wansa kwtal, bomo wansa kwcham. Je kwtal no hwnkhe chwng India government o saklai rwkha, chini to rwnani bagwi. Ar state government jodi bebosta naya hwnkhe chwng Tipra hao chati chwng rwglak, chati chwng rwglak. Tamo khalaino sai manya hai se, wanama singcha nerakal samung tangano, tamno twi tangnai, kubuino twi se tangnai, nino battani bagwi ya. Ang oro phaimani MLA, MDC ni bagwi ya, kubui kahini, kubui kothomano sanani bagwi se phaio tini takhuk tei bukhukrok. Bahut kosto manbaikha norok. Tini ATTF bai bo aswk kosto mankha, NLFT bai bo aswk kosto mankha. O area o ATTF no maichari phaikhe NLFT rok phaibo phaio. NLFT rok no maichari rok khe ATTF rok phaibo phaio. Omo hai kahini kwbangma no tongo takhuk tei bukhukrok. Wansuk naikha khe wanama singcha tini. Ang nongni bwskango bachanani chukya, nongni bwskango kok sanani chukya. Ang lasio, kibo kirio, tamni bagwi o leader hamyani karonoi. O leader rokni dara twi tini o jaga wansukte wansukte tini o jaga o no haino o twisa rangchago ATTF bai NLFT kwthai maya. Tini ATTF silai tinai NLFT sabo kwthar rwkha. Kaithono surimani bisingtwi, Kaithono lobmani bisingtwi, kubui hamjakmani bisingtwi tini chwng oro nokbar hwnwi tongo khoroksa ATTF ni silai twinai. Bo bai o twisa rangchago malai mai chalaiwi salsa tai horsa muthuka. Aboni matha, aboni pore hinkhe tai kok laimung kwrwikha NLFT bai ATTF. Oswk jorao sogwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok, tabuk je rajnitik leader rok, bektigotoni bagwi, Kwbangma uansugwi kok sanai, hotoso o program rogo thangkha hwnkhe a Ronjini dolo ta thani, ba o a Suroni dolo ta thani, a Phonani dolo ta thani hwnwi hwnwi mano. Tini chwng tamoni bagwi chwng tini chirik khoknani nangkha hwnkha hwnkhe chini bobishoto lama tai kwrwi. Chwng o je sujok mansak, tabuk je India government jokhon chinnito khainani bagwi saklai rwkha, o jorao chwng baksa khe khorang tisaya hwnkhe chwng kwthwi sak sak thwi thangma kha hai se, chwng tai oro wansa hapai hwnyai yok kha hai se. Aboni bagwi phadi takhuk tei bukhukrok chwng chetona wnglaiyano, chwng uansuk laiyano, chwng kha baksa khlaiwi samni area o chwng bo borok hapaikha chwng sina nangano. Naidi, Tipra Mothano tisanai sabo? Tipra Mothano tisai thwi phainai Ranjit Debbarma, Suron Debbarma jodi sara Tripura gurui feel kaya khe, kono dino Tipra Mothani tini o jaga o ADC sorkar gothon khaina nangya. Bwswk rang invest khai phaikha, phiyaba o neta rok tabo invest da khaikha, tabo bata manwi tongo, koi taka swbaikha. Chwngle yago ja tongmani phano chubaui, khoroksa apod bipod kwlai tongkha khe, mairung sersa rwi phano bandiui, choligradi nwng tini salsani bagwi hinwi rwo. O neta rok khe da hwnkha. Tini o sub zonal ni under o, tini MDC wngthung, EM wngthung, phaida naiphaikha, o sub zonal ni under o, koi jona oboidho babe kagoj khai tongnai tongna naiphaikha? Nana naiphaikha sala? Nana naiphaikha? Wanjwi koi jona oro oboidho babe kagoj khai tongnai tong ADC area o? Koi jona kwtal phai tongkha? Na naiphaikha? Naiphaiya. Samung siya hwnkhe swrwng paidi, swng paidi chwngno, bahai khe tamo samung khainai, swng paidi. Lekha pora norok rwngwi mano, Hindi rwngwi mano, English rwngwi mano. Dophani samung bahai khe khaina nang, abo sina nango hai se. Chwng dophano bahai khe chabwi phaikha, dophano bahai khe twi duli phaikha, chwng sai mano. Tini borokni bektigoto Agartala jaga pailaio, Agartala nok tanglaio hinwi mangse khwnao. Tamo khe dopha tongnai? Dopha nini ukulok to tongno? One time glass hai ta khaidi. One time glass hai ta khaidi. Tini aboni bagwi ang obono sanani muchungo, Tiprasa hamkraini bagwi, ba Tipra, sudu Tipra simiya, sara India o kaham narwknani bagwi, oboidho phai tong phainai rokno rwk khwlainani bagwi, o koi ek dini bisingo judi MDC, MLA rok judi ekok babe judi chwng baksa khalai khorang jora rwya hwnkhe bwswkang chwng tai kwrwi. Bwswkang chwng tai kwrwi. Omorokni bagwi norok tongnai da? Norok tongnai da bwswkango borokni logi? Tonglak ble. Aboni bagwi o tabuk je chwng misil, meeting, bibhinno jaga program khaimani, omo hai kheno dol dol khwlainai, netano bunani nangya chwng, hai kheno rwkhlai rohornai. Bono Bangladesh o go back ya, push back khe ri rohordi Parboto Chottogram jela o hinwi sanai chwng o neta rokni bagwi. Tangwi kok se tisai maya hwnkhe? Ha? Dophano bagwi tisanai abo se sai maya hwnkhe? Yang le nang tongkha kahama kahama kok khe sai tongkha. Waisa kamchwlwi kuphur chumjak se kurta chumjak. Juta bo kosom milik khe kajak akhini. Kubui chwng khe dopha khe dophani samung tangnani chwng khe uansogo hai se. Kubui borok le dophani samung tangnai wngkha nanai uansogwi vote ri male si siniliya hai se. Sabono borom rwnai, sabono kok thaisa swngnai, si si siliya o neta rok. Borokno tamo hwnchinai ba? Bukhuk hamya phaio. Uansugwi nakhe tini Ranjit Debbarma ni ukulogo kwbangma nanglaio o kokno twiwi. Ranjit Debbarma tamo khaiya tongkha? TNV cylinder rwmani pore o Ranjit no swkang silai twi khena bwle ATTF hisabwi. Aboni pore NLFT nongkhorkha. Ha? Ranjit Debbarma romwi chobwi rohorjakya hwnkhe tobo phano Kaitorni hamari bai, Kaitorni chubachu bai chwng bono tabuk gana manwi tongo, gana manwi tongo. Phare chwng bini bagwi khorang tisalaiyano, bini bagwi chwng khorang tisalaiyano. Bini ukulogo chaya judi samani tongkha hwnkhe chwng bono bahai khe songsodon khainai, o jinisno uansukna nangano takhuk tei.